mochyn ynghylch y moch y bore yma. Mae pencampwriaeth y mochyn ifanc wedi ei eni neu ei geni eleni. A gyda fi fan hyn, mae Teif Evans o Droed yr Aur, Teifi, croeso ato ni. Y brafion cael eich cwmni chi achos i chi, mynd i fod chi wedi nodi'r gysylltiaeth. Mae chi mynd i fod yn roi'r clws i pwy bynnag yw'r pencampwr eleni, ynddych chi? Do. Ath ar troi ato ni o rhai blynedd yn ôl, mae'n creu pencampwriaeth adran iau, a wedyn ni, wel, wedyn ni wobr arno, a mae un o'r rhain cael ei roi bob blwyddyn i'r unllwyr, er cof am dad y man. Na fe, o, mae'n glws hyfryd iawn hefyd. Wel, mae ta beth newch chi mewn silfa'r dyddi yma, dyn nhw'n fyd tebyg i'r rhai sydd wedi bod, a mae'r rhain yn rhywbeth mae pawb lle cadw am beth. Dwi'n meddwl bod un o'r hwchod ni lawr yn Trydar Aur, a mae'n sŵt o drop. Wel, wedwch ddai, ni'n edrych ar y bencampwriaeth mae nawr ar gyfer mochyn ifanc. Beth ych chi'n meddwl o'r gystadleuaeth, Teifi? Mae'n sawl, digon da. Mae yna gilt Gymraeg useful na. Nath i ennill ei chlas. Draw ar yr ochr dde fan hyn, mae'r gilt Gymraeg. Y clas hyn yn glas cryf iawn ar dran y moch Gymraeg. A mae tamwyr tu ôl i fan hyn. Draw ar yr ochr dde bella wedyn y tamwyr yn dod tuag ato ni bron. Chi wedi pasio gan y tamwyr hefyd i chi? Wel, fi wedi gweld gwaith. Mae'r Gloucester Old Spot. Yw hwnna'n ganmoliaeth, Teifi? Wel, na, mae fe'n tipyn fwy o gig yn mynd am y rhai ni wedi gweld dros y blynyddoedd. A wedyn yn dilyn fan hyn. Pobol teud iawn i'r un, arbennig o dda. Wedi phlesio gan y Gloucester Old Spot eisiau mae hwn yn cymaru ar ddoen wedi gweld cynt? Mae digon teud i. Mae nhw'n teud i well na fi o'n nhw dros y blynyddoedd. A wedyn mae'r saddleback, mae fe'n fath ifanc. Ni wedi gweld y saddleback, y mochyn cyfrwyog Prydeinig. Mae sawl tro yn y cyrch. Siwmar mochyn cyfrwyog. Pa fath argraff mae hwnnw'n neud â nhw chi heddi? To, mae fwy o loen ar y fynd am y rhai sydd wedi bod. A mae'n cerdded digon teud i. A mae'r middle white hefyd. Just o'i flan. Odi. A beth ych chi'n neud o'r middle white? Mae'n iawn. Atwch ddant chi? Dim ydy. Wel, chi wedi rhoi crynodau, beth sy'n beth i'n fyna o'r dosbarth, Teifi? So chi'n feirniad heddi, beth fyddech chi'n edrych amdano fe? Rhywbeth sydd wedi tyddi'n dda a rhoi at ei gili. Mae'r gilt Cymraeg, does dim o'r coesau ôl gorau o'r dosbarth gyda'i, ond mae'n lan iawn dros y sgwyddau, mae'r dwnder yn ei, a mae yna dwy res o deithiau dros pen gyda'i. Ond dwi ddim yn gwybod beth mae'r boi yn mynd i'n wneud. A chi'n abod y beirniad heddi? O dw, a i mewn â hwn hefyd nawr i roed ei ar un sydd ar ôl. Mae'r beirniad yn barod i fynd amdani. Wedi'i wneud i ddewis yn... Mae'r beirniad hyn fach am profiadol iawn. Beth yw enw'r beirniad hyn? Y Warner. Andrew Warren yr yw, ynddo fe, o Swydd Efrog. Dyn sydd wedi bod am beth i llun neu tipyn o beirniadu wythnos hyn. Dim be o gyda ni di llun. So mae hwn yn chwilio wahanol tip o fochyn na beth o gyda ni di llun. A falle, os da hwn da ni ddo, yn dillu, da ni'n gwneud tipyn o well. Wel, mae'r feirniad wyth dorau sawn bwynt unad. Odi. Ond mae e wedi penderfynu pwy sydd wedi mynd â hi, Teifi. Chi'n gallu gweld yna, y mochyn Cymreig sydd wedi mynd. A hi, ble sy'n dewis yna? O, do. Ble sy'n dewis yna? Y bersonol, oedd hi'n sefyll mas.